Okay, Leit, Endspurt bei Ghost Recon. Die letzte Mission. Ja, die dort, die wird fällig. Sie müssen sie ausschalten. Gibt einen gepflegten Arschtritt. Helikopter erreichen. Viel Glück. Unser Schicksal liegt in Ihren Händen. Mei, ich brauch Glück. Los geht's, Leute! Bumm, hast du da. Ab ins letzte Gefecht. Also, mal. Gute Nachrichten, Mitchell. Wir erhalten Signale vom Football und können dadurch Carlos verfolgen. Antivirus-Position. Und der befindet sich da hinten. 260 Meter. Wo sucht er? Wer ballert hier? Wo sucht er? Hab ich schwuren. Kontakt. Der Bruder bleibt links. Schon unterwegs. Ja, pass auf. Die Lage schaut so aus. Ich bin hier. In der Mission da haben wir sie gesichert. Ich weiß nicht, waren wir da schon mal? Kann nicht sein. Und da haben wir so, das sein. Das ist eine MG-Stellung, kann das sein? Ja, Sir, in Bewegung. Schon unterwegs, Sir. Die feindliche Stellung. Die kommen von allen Seiten. In Position. Köpfe runter, Leute! Los geht's! Aber hallo, wir mögen noch. So, das war der MG-Schütze. Oh, guter Prozess. Ja, Mann, heut nimm ich's mit alle auf. Köpfe runter, Leute! Was sagt er? Kontakt. Kontakt. Der Kugel. Roger, Scott, unterwegs. Pass auf, Herr Doktor Braun. Biere doch. Ich bin hier. Halte die Position. Ja, Mann. Mitten in die Schnauze. Die Rebellenschnauze. Er springt da rum, so, mal springt so. So, was sagt er? Die Lage sicher? Wie die Rebellen todsicher. Ja, Sir. In Bewegung. Ich decke. Los, los! Pass auf. Wo zielt denn er hin? Feuerschutz, jetzt! Kontakt! In Position. Wo? Dort oben? Mehr hast du nicht drauf, Mitchell? Du machst mich krank. Ja, Kumpel, ich lauf jetzt wurm. Und wenn ich mal wurm bin, dann geht's richtig rund. Dann flipp ich grad so aus. Pass auf, das war der Depp da drum. Ja, und sonst? Irgendwer auf Lager? Verstanden. Kirkland, geh mal viere da. Da gibt's e bissje was zum Sichern. In Position. Feuerschutz. Roger. Bin unterwegs. Pass auf, en Braun schick ich da raus. Mal schauen, was passiert. Der Colopedo Gringo. In Position. Aha. Bin der bayerische Gringo. So, da unten brennt's ganz munter. Und da is nix los. Da hinten. 220 Meter. Ja, das is die Frage, gehen wir da durch? Oder hinten rundum? Unterwegs, Captain. Bin unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. Ich tät mal sagen, da entlang. In Position, in Bereitschaft. In Position. In position. Was sagt dann du? Ich bin hier. Ich gebe Deckung. Du passt mir auf. Feuerschutz, Roger. Bin unterwegs. Da is kein Feind. In Position. Verstanden. Wo mit der Mission, die Sach stinkt, wenn so ruhig is. Wahrscheinlich kommen se alle auf einmal. In Position. Bin unterwegs. Bin unterwegs. In Position. In Bereitschaft. In Position. In Bereitschaft. So, was spricht der da rum? Da mehr los. Aa nix los, oder wie? Aha. Er tut zumindest speichern. Unterwegs, Captain. Bin unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. Schon unterwegs, Sir. In Position. Ich bin hier. Pass auf, Männer. Sichern. Dem Braten trau ich nix. So, da gibt's wieder Tequila. Aha, da springen se rum. Bumm, was is denn da los? Wo is der dritte? En posición. En curso. Granate gefällig? Scheiße, da is er. So, das Gute is, bin ich fast tot. Ja, pass auf. Antivirus, da drüben irgendwo. Ich gebe Deckung. Wo gibt der? Ja, Sir. In Bewegung. Komm, wieder da. Ja, wann gibt's was zum Decken? Unterwegs, Captain. Bin unterwegs. Ich bin hier. Feuerschutz. So, sprich dann. Antivirus, also. In Position. Stehen unter Feindbeschuss! Ja, Männer, Deckung bleiben. Feindlicher Beschuss! Deckung! Captain, stehen unter Feindbeschuss! Moment, haben wir gleich. Weiter, ausgeballert. Und, scheppert. So, jetzt marschiere, wo marschieren da hin? Am besten da rundum. Nicht, dass er mich weglümmelt. Du gehst schon mit um. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Ich bin hier. Antivirus, ich komm jetzt. Versohl dir den Arsch. Ein für alle Mal. Bin unterwegs. Verstanden. Schon unterwegs, Sir. Ich bin hier. Halte die Position. Position. Pass auf, Buam, wie schaut's denn aus? Da schick ich mal, wen schick ich noch her? Geh doch. Bin unterwegs. Der Sniper-Bua. Schon unterwegs. Sniper, wie schaut's aus, bist du da? Da tut er nicht schön. Da trifft er bestimmt nix. In Position. Ich gebe Deckung. Er macht sich aus dem Staub. Carlos verlässt den Bereich. Verdammt, Mitchell. Es tut mir echt leid, aber es ist noch nicht vorbei. Verstärkung ist unterwegs zum Plaza del Ángel. Sie müssen jedoch erst ein Nachschubdepot erreichen. Abwurfpunkt. Bin ich grad da rumgetigert, damit der Depp da vorfliegen kann. Toll. War ein guter Plan. War der beste Plan aller Zeiten. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Unterwegs, Captain. Der Abwurfpunkt. Ich bin hier. Hier, wo links unten. Du geh, Rotzbua. Lieber Gott. Pass auf. Da sicher? Weil ich mir nicht sicher. Bin unterwegs. Bin unterwegs. In Position. Ich bin hier. Pass auf, Kirkland, wie schaut's denn aus? Kommt emol. Es ist jed mit der Liste. In Position. Bin unterwegs. In Position. In Bereitschaft. Ich gebe Deckung. Ja, Sir. In Bewegung. Was ist das? In Position. Ja, Mann. Bodenschuss erlegt. Er ist tot. Aber ich glaub, da ist einer davongelaufen. Irgendwo da rechts um mich. Unterwegs, Captain. Ziel eliminiert. In Position. Ja, gut. Den hat er zersiebt. In Position, in Bereitschaft. Nach allen Regeln der Kunst. Feuerschutz, Roger. Schon unterwegs, Sir.